アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。11月12日日曜日のダイジェストです。12日の午前中は寝ていました。お昼は買い物、ガーデニング、掃除、夜は動画編集と簿記の勉強、タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、ウォーキング5424歩、体重測定、8時間睡眠、ゆとりさんとマリネさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が保護者様や卒業生と LINE のグループに新月満月のご連絡。Twitter、Facebook、YouTube ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニング、川底のゴミ取り、あと友達と LINE もしました。青色の知識の才能の行動が暗記、暗唱、日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、写真撮影。占いラボさんとけいこさんのメルマガを読みました。占いラボさん YouTube の動画ですね。石井ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が皿洗い、洗濯、整理、マッサージ、お風呂、薬、サプリ、ベッドメイキング、洗濯物を畳み、冷蔵庫の中の整理をしました。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、両学調査の動画、CPA ラーニング、をたくさん見ました。茶色のリラックスの才能の行動が寝坊と漫画、陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が掃除、換気、浄化、のりとお経、六歩、はい、ポジティブワードの音読、お香、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、お掃除も、そうですね。お祈り、ここまでですね。はい。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、簿記の勉強をたくさんやりました。地属性、黄土色、経済力の才能を育てました。アッサンネープを押して地属性、茶色、リラックスの才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキッソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Mitsuki Takanashi Please call me Tamma Fairy Godmother Ai's to 15 colors of talent Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent.My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself.and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look.
No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest for Sunday, November 12th. November 12th morning, I was sleeping. Lunch, shopping, gardening, cleaning. Evening, video editing, studying bookkeeping. I wrote the timeline in a note. Please take a look. So, with training and study to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be placed on the color I acted on. Fire element talent, activity of red passion talent, stretching, walking 5,424 steps, weight measurement, sleeping for 8 hours, Utore and Mariness. Action of yellow creative talent, video editing and blog. Wind element talent, the action of the yellow-green splending talent, line with parents and graduate. Notifying new moon and full moon in line group. So Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amiibo and blogger. Activity of talent of the green fraternity, gardening, removing garbage from the riverbed, line with friends. Action of blue knowledge talent, memorization, recitation, English translation, Walla element talent, purple institution talent action, tarot card reading, photography, fortune-telling labo, Keiko's email newsletter, so Yukari Ishii daily fortune-telling, pink love talent action, make-up, face mask, oral care, getting groomed after waking up, praising and thanking someone, love and praise myself, pale orange empathy talent action, dishwashing, laundry, organization, massage, bathing, medicine, supplement, making the bed, folding the laundry, organizing inside the refrigerator. So, as element talent, the action of the Oka economic talent, shopping, new president, YouTube live performance I watched, CPA running. So, behavior of the brown relaxing talent, oversleeping, so comics I read, in and your talent, action of the white purification talent, cleaning, ventilation, purification, blessing, sutura, lopohai, reading positive was allowed, incense, aroma oil, to the ancestor prayers, praying to the god of the house, cleaning, what color talent did I focus on developing today? I studied bookkeeping and developed my earthly Oka and economic abilities. I overslept in the morning and developed my earthly brown ability and ability to relax. So that's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。